Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip danas. Danas ćemo igramo igricu pod imenom World of Warship, tako da obavezno, ali obavezno lajkujte ovaj video i naravno šta, subscribeujte se na ovaj kanal jer zašto da ne. Uglavnom odlučio sam da ovo bude totalno chill epizoda jer bože moj može nam se, jel tako jest, ovo je drugi video najverovatnije danas, tako da obavezno, ali obavezno pogledajte prethodni video i to je to. Gdje smo stali? Stali smo, znači ovo je treća epizoda, ja mislim već da snimam ovaj Warship, jebi ga, kako je, tako je, dobro je, čuti, jebi je, moglo se, šta? Ko je šta rekao? Ko je šta rekao? Zajebajem se, braću moje. Okej, uglavnom, prošli put sam igrao sa Amerikancom, ako se ne varam, ali sad ću opet igram sa Japancom, zašto? Pa, može nam se, pa mone, seršane, majke ti, gdje Japanac, evo ti, se family Japanac, evo ga, evo ih Japanci, braću moje, evo ih, da vidimo kakav je ovaj brod, a u, neću ovaj brod, ne, igrao sam, ja mislim, jednom s ovim brodom neću, u, ovaj je ozbiljnija priča, znači, pogledajte, Japanca po razeru, on je, ma gotovo, ma razumir, ma nema tebi smrti s njim i to ti je tako u kontaž. Okej, da vidimo, ima li još šta, nemam pojma, Shimakaze, gdje si Makaze? A uuu, zip ovog broda, evo ovaj ću brod, kratko i jasno, da vidimo ima li još ta premium nešto shop, da vidimo šta ima u premium shopu, bez veze, ono malo, razumiješ, čisto da razgledamo neke situationse ovdje. Dobro, ovo mjesečno nešto tamo vamo, neka zebancija, ma joj, ma i ne, ništa posebno, moram, ma vrijeme je da mi... Razumiješ se, bacimo igru, ba jebu ovu kontaž. Evo ga, traži se meč. Uglavnom, opet kažem, znači ovo je već drugi video danas, tako da obavezno pogledajte prethodni video i to je to, kratko i jasno. Okej, hotspot. Ajmo sad, ajmo domination, znači ajmo vinat, braćo moja, pa mislim, ono, razumiješ, čudo bilo da što ne vina ovdje, kontaš, iako realno gledajući nikad još nisam skontao kako treba u ovoj igrici, ali ne vezi, možda sam ubio jednog ili dva lika, ali jebi. Također da kažem da dole imate linkove, znači obavezno otiste, rekstrujte se, meni to mnogo znači, kogod to uradi, neka mi pošalji na Instagramu, znači, odgovorit ću mu, razumiješ, zahvalit ću mu se i to je to kratko i jasno, kome nije zapratio na Instagramu, neka me zaprati. Idemo sad, nećemo igrati, znači, ni skrivača, nećemo ničeg, inače, braćo moje, najvjerojatnije prestajem snimat, tako će zvat, mislim, tako će biti naslov klipa, zašto, jes, brz brod, sunce ti je, zašto, zato što je 1. april, što ne glupat fora za 1. april, znači, isfura na prije 100 godina, ali ne vezi, brat moj, ne vezi. Okej, vrijeme je da poštimo i vrijeme je da definitivno pokidamo, da vidimo šta sve ovaj brod može, da opucam možda jednom, šta vi mislite? Oho, jebe neki broček, ba nemoj tako, brat, pa jes. Okej, ja mogu možda da u ovoj epizodi ubija malo svoje protivnike, malo razumiješ, malo, kaže, u seriji, međede, bravo, kaže, što ne igra sam za sebe. Okej, ne vezi, ne seršane majke, ajmo dalje. Sviđa mi se to što je brod baš brzo, razumiješ, idemo, pa idemo, ako ne idemo, jedno 40 na sat. Stan, možda i piše gdje koliko idemo, ne piše. Nemam pojem, ne vidim, ili ne piše ili ja ne vidim, jebi, okej. Protivnici su, znači, locirani, odi vamo, tebe sam čekao, međede, tebe sam čekao, koč, gledaj sad ovu, a ga sad ne pogodim, neš nikad, zipa sad ovu, druže, doktorirao sam igricu, braćo moje, hajde, e, moj Sone, brate, pa ti ne dobaci, donje konju, jedan ti doktorirao, ne vezi, idemo dalje, ne idemo, dobro je, onaj ga je već pogodio, znači ovog sam ja opulo, dođi vamo, brate moj, ljudi, šta mislite da se zapucamo u ostrvo, a? Možda postoji neki način da se zgličujemo, ono, fazom da izletimo s mape ovu, ono, razumiješ, da čilamo čitavu epizodu, tako da sad ćemo se zaletit i ništa. Ništa, bukvalno ništa se nije desilo, ali jebi, brat moj. E sad dok ja opet krenim, znači trebat će mi godina, bože moj. Ajde, budalo, ajde, međede, ajde, jel ovo mene neko gađa, jel se meni čini? Pa je ovo, maje, brate, ja se zaglavio, izgleda, ajde, jebo te, brod, pa kuca i ja zapucaj. Au, gađa me šupak, pa nemoj biti šupak, e pa vićeš za ovu, ama da me uništi se, braćo moja. Ajde, nemoj, dobro je onaj fula, jebem li ga u usta, vidi, dvojica mi gađaju. E, vidit ćete za ovo, govna jedna. Dobro je ovaj fula, brat.
Jebem ti sunce, aman da ću poginut. Evo, aman da sam poginuo, nema od mene meda. Uhu, nisam još, čekaj. Pa što mene svi gađate, međedi oni jedni. Da riješi ovu budaluba. A pogin ćeš ti prije mene, ja ti kažem. Tako je, burazoru. Jebi, idemo dalje, braćo moja. Daj sam da preživimo, znači ko preživi pričat će. Jao, ježi budalo, vidi budali. Evo, ubit će nas sad obojicu. Dobre, pomoće mi je. A, nije malo meni šta tu pomoć. Nije malo meni šta ovdje pomoć, braćo moja. Izgleda ćemo mi izgubit meč ovdje. Hajde, još malo treba, znači 10 sekundi. Nemoj, dobro, neće me sad moći valjda pogoditi. O tom potom, barem se ja nadam. Jebi ga, ajmo ponovo. A gdje ćemo, šta ćemo, kućemo, nemam pojma. Uzeo sam opet nekog jepanca i zumo se zove brod, kažu da je brod dobar, pa ćemo mi sada vidimo, razumiješ? Ma mogu oni meni dat najbolji brod, najjačiji brod, razumiješ? One ako ne zna igrat, to ti je tako, ali ne veze, naučit ćeš one, pazite šta sam vam rekao, naučit ćeš one. Bratine moje, ovaj brod dok krene, znači treba mu godina, bukvalno mu treba godina. Ali bože moj, ne veze. Ima sad polako da igramo, nećemo da srljamo u propast kao prošli put. Okej, znači sad ćemo samo laganice, bez ikakvih žurbi. Mogu bi čak da se, ma onaj mene majmuba sjebu, razumiješ? Onaj mene sjebu, jebu sve family, udari u mene ovo ono, razumiješ? Zakomplikovala se situation si, što ne pogide, ali jebi. Inače, vidio sam par komentara, pitali ste me koji slušalce što ne koristiš, znači Sinek, Vice, Sharp slušalce, linkove imate dole u deskripciji, čekirajte ovo ono, povoljne su, nisu skupe, razumiješ? A brutala su, bez zajebancije vam kaže. Također, vi koji hoćete da počnete da snimate za YouTube, a ne znate koji mikrofon da uzmete, ili možda vam se ne daju sad pare toliko, ili jednostavno nemate pare za neki dobar mikrofon, razumiješ, uzmite ove slušalce, vjerujte, braćo, ima mikrofon, znači, perfektan. Okej, evo, locirao sam lika, od vamo, međede, tebe sam čekao, konju, onaj jedan, ti spoginu, ma gotov si, ljudino, ma kraj, ljudino, ajde naleti, šta je? Ma hajde naleti, šta je lagano, znači ona je uništen, tu je to, braćo moja, ajmo dalje. Pa dođi vamo, pa tebe sam ja čekao, dođi vamo sad, pa sad ću ti ja locirat međede jedan. Šta je ovo, braćo moja, ko mene, ovo ubiše ovi meni. Ama da ću ja i sad opet poginu, dobro je, neću. Neću, volim, pa nisu oni meni ništa helta skinuli, pa sad ćete vi da vidite. Gotovo je, nema od mene ništa, sunce ti je, dobro je. Dobro je, možda ima, znači, malo sam se bio zapucao opet u ostrvo, jebi je. Stan sad, nemoj bježat. Nemoj, malim te bježat, daj, bolan. Ko me ovo gađa, jebuo se family u piču. Nemoj me gađat konju ona jedan, nemoj mene gađat međede. Ej, izgleda, braćo moje, da ću da izgubim po drugi put u ovom klipu. A možda i neću, sad ćemo da vidimo, dođi vamo, majmune, dođi, ajde, joj, što moram, što imam reload, znači ljudino imaš sreći više već pamet, okej, više od 50% mi je skinut, znači brud, gotovo, ode sve viče u pičku maternu, pa nemoj mene, konju ona jedan, nemoj mene, dođi vam, sam da, ubićete 100% ćete ubiti, ajde, 3 sekunde, ajde, to je to, ende tebi, ma, gotovo si ljudino. Ma gotovo si, ne, od tebe ništa, to je to, ba, druže, gdješ se meni kurčit, razumiješ? Ma to je to, riješi budalu, riješi majmuna, izgleda da ćemo i pobijet, braćo moja, ako što ne preživi, ako ne preživi, a bože moj, da vidimo, ona je brat tamo ostao i izgleda da je to, ili možda i nije. Ovaj lik, ja mislim, ovdje posljednji i nadam se da ćemo ga uspjeti ubiti, ajde, burazeru, ba, ajde, nemoj me zajebavat, ljudino, pa nemoj, aman da on mene ljudi gađa, i aman da će me sjebat. Čuti, ajde, malo mu fali ljud, gotov je on, ma 100%, ajde, reloadaj, molim te. To je to, pobjedili smo, ja mislim, stani sekund, ma nema šta drugo, ba, ajde, očitaj se, jebo ti, se, family, uvijek ovako zamrzni slika, izgleda je to viče do igrici, nije do mene. Okej, victory, lagano, pa nije loš damage, ja sam zadovoljan. Uglavnom, bratne moje, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, obavezno ga lajkujte, pogledajte prošli video i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, boj!